Ibá RNC News, aijja 9 tarík Jun 2015, mongolbarór hóbor. Añí Nur Muhammod Arkani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. RNC News ottú Rohingya hóboror surhí. Saudi Arobor baccá Salman bin Abdul Aziz ar Malaysiar rais Najib Abdul Razakor ejlas. Mongdur uttore Hañsari bilot Rohingya ókkolor góror uore hámla. RNC News ottú Rohingya hóboror tofsil. Aijjattú 2 din age Saudi Arobor Riyador mazé uggúa ejlas óiye, zibár mazé córik óiye dé Saudi Arobor baccá Al Malek Salman bin Abdul Aziz ar Malaysiar rais Najib Abdul Razak ar Saudi Arobor Waliul Ahad Al Wazir Al Kharijiya Amir Muhammad bin Nayef aró dusra boro boro hozrat ókkol církot goijjé. Ei mojlis ibár ahám ejanda óiye dé Rohingya musolman ókkolor uore Borma hókumote zeggúa niki nosolkoci hámla gorér, ibáre keéngorí bon gorá zaibou. Zibár mazé Borma hókumot ar Mok ókkole miliyóre uggúa siyasi palisi ektiyar goríyóre ek koumoré ar koumor sáñte nifrot gorón, hásrot gorón, hínsa gorón ekkán siyasot gólai diyé, yián keéngorí zail gorá zaibou. Ei mouzur uore kissú hotábattári soillé. Ei hotábattárir douranor mazé Khademul Haramain Sharifain Al Malek Salman bin Abdul Aziz hafizahullah íbaye boyan diyé dé, Arkanor Rohingya mozlum ókkolor mosálaré zodi ki añára hól goittó saidde óile, OIC ar Umumul Muttaheda ar hukukul insanor kanunor matahátot zodi ki añára fáisala goridde óile bicí cúndor óibou. Ar fúañti fúañti e hotá yó hoiyé dé, Rohingya musolman ókkoloré insán hísabe ze modottín gorá zar, íin zeén zeén gorá foré, íinor cómmonde yó kafi bohós goijjé. Goto 7 tarík Jun 2015 roibare Mongdur uttore Hañsari bilot raitor 12 baze Napruar Nemri fañsottú 15 zon foijjonto fulic zaiyóre Rohingya musolman ókkolor góror mazé talací lor buli hoiyóre hámla goijjé. Ar héçe becá-becí manúic ókkoloré berahámir sáñte maiddór goijjé. Saik goijjé dé héçe bútore ek nombor óilde Cómsul Alem, bafar nam Abdul Hákim, boc óilde 45 bosór. Híbar góror mazé góliyóre talací lodde héçe híbar góror almari wagaira, sonduk wagaira báñgi feliyóre becá-becí jinís ókkol tuwai saiyé, lékin gair kanuni honókkan jinís híbar góror mazé nófa. Yar baade yó fulic ókkole nizor torfóttu Bangladecór sim neelaiyóre góror mazé félai di e hotán elzam lagadde, tuáñrar góror mazé Bangladecór sim kiyólla asé? Eén hoiyóre Cómsul Alomor uggúa fua ar uggúa fua hítaror dhákor góror fua, zibá niki Cómsul Alomor fuar fúañijja accíl. Cómsul Alomoró górot accíl édin ratiya, e fua dunúare dóriyóre becá-becí maijjé. Maiddór gorí baade 2,50,000 guá thiañ gunári loiyóre fua dunúa eri diyé. Dui nomboror mazé Moulovi Muhammod Zubair, bafor nam Muhammod Islam, boc óilde 45 bosór. Híbar góror mazé góli foóila cúrur mazé híbaré bañdíyore góror ek kinare félai aijjé. Yar baade góror jiníspottor beggún almari wagaira báñgiyore seder beder gorí tuwai saiyé, honó jinís nófa. Walekin uggúa Moulovi Muhammod Zubairor fuaye saái roiyé dé, lamba gorí uggúa fulic hítar galottú Bangladecór ekkán sim neelai góror mazé félai diyé. Yar baade hoódde, tuáñrar góror mazé Bangladecór sim asé, tuáñra Bangladec loi rabeta gorór eén hoiyóre Moulovi Muhammod Zubairoré becá-becí berahámir sáñte maiddór goijjé, becá-becí beizzoti goijjé. Yar baade íbattú 7 lak kuá thiañ gunári loiyóre íbaré eri diyé. Farar manúic ókkol atikká uzaibóu bóliyóre ei Borma hókumotor fulic ókkole uor mikká becá-becí háwai fairin ókkol goijjé dé e hotánor hóbor gán Arkanor bútottí RNC Newsore zanaiyé.